Hello friends, welcome back to my channel. Tunia thusim isei diu chu ahile Interstellar. Hiche film hin IMDb rating 10 lah a 8.6 amu jouvin ahi. Chule hiche film a director hi Christopher Nolan ahi. Hiche film hi science fiction ti chu khonunga hung lhung thei ding thil lunggel ngaito a sim u ahin, chuchun physics tam jong dimset ajaovin, chuchun nahet nathei chan diuva kahin hin explain ding ahi. Ahile thusim chu hin sei pan tange. A film hi 2067 kum a kipan dan in aumin ahi. Chua chun pasal khat Joseph Cooper kitipa hi aumin, ama hi astronaut ana hin ahi. Masanga chu NASA a ana toh hin ana ngah ahitai. Cooper chun NASA a ana toh chu angah in, hitichun louna thempo, kolbu leipo akitu tan ahi. Ajeh chu chukhanga chu climate le weather ho akisuh lou phat chun, neh le chah ahah tan, gam chu asa in, nel ding gam akisuh gam got tan. Chuphat na chu scientist ho chu thupi behseh talou, neh le chah kihol a hin thei phot le chun, phachom jo dan a um ahitai. Cooper loinu chu aum tapon ahi. Ama hi achapa Tom toh achanu Murphy chule apa neo tah hin umkhom ahitauve. Cooper le achate ni tah chun hitia chu lou a na atoh jiu ahi. Cooper chapa chu lekha athem beh pon, zero kikang gep chu ahi jinge. Achanu Murphy vang chu lekha athem lheh jingin scientist hung hi dinga apan akineppi kei ahi. Kah lah lah le hin Murphy room sunga kikoi lekha ho chu achamin ahung khel jin. Chuphat chun achanu chu akicha in, "Hepa, ka room sunga thil alang e, lekha ho achamin hung khel ji e, ipi ti ham hung ven," tin asei tan ahi. Hinlah apa agachen achanu koma chun, "Insunga ipi thil aum he e, paten vetang, ahiloule achama khi ham, ahiloule insunga hi magnetic gravity ahat jeh a hiche chu nakailah hi bouvinte, ana khol chen in," tin adalha tan ahi. Nikhat baseball kichep hi avet pet tau hin, siren hatah in ahung khongin, chuin amaho jong ipi hep seu ham tin akihei uvin ahile, cyclone, huipi, chingpi hung kipei chu amu tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong eojel in inlang chu ahin jon tauve. In ahung lhung tauvin ahile, insung kot ana kikha lou jeh chun, nel di pum dimin ana dim tan ahi. Chuin Cooper in jong achanu Murphy room a kot khah tup dinga achen ahile, lhung lai a chun nel di ho chu line line chan ana kigol tauvin ahi. Chuin Cooper jong alungdong tan, "Ipi tia hiche lai room a hi kah lah lah le thil kidang suh jing ham, ipi mong mong um ham kakholdoh ding e," atin, achanu room sunga amutsah tan, ama achanu room a chun ajan hah khovah agot tan ahi. Jingkah Murphy ahung kithodoh hin a room sunga alhei jel in apa umna lang chu agaven ahile, apa chu lungmong sel a ana kitun chu amu tan ahi. Chuin Murphy in apa Cooper koma chun, "Hepa, ibola lungmong sel a nana tou ham?" tin asei in ahile, Cooper in jong achanu koma chun lekha chu ala in, "Hung naseipeh inge," tin lekha chun ajih tan ahi. Tua na room a kigol nel di a line line a kigol ho hi amicha dang hilouvin binary language ahi atipeh tai. Hiche hi mi khat in binary language a nel di le magnetic line mangcha a message ahin thot nom u ahi atipeh tan ahi. Binary language hi computer pao ahin, ama hi jem ni seh seh 0 le 1 kimangcha thu kithot ji ahi. 1 khun thuchang asao jep ho ako ahin, chule 0 khun achom jep ho ako ahi. Hitichun Cooper teni pacha jong chun hiche binary language akijih doh chu mangchan lampi chu ahin jui jui hon tan ahile, mun khat chu ahung lhung hon tan ahi. Hiche lai mun chu mun gimnei, koima lut behseh louna mun chu ahi. Gate akikha jeh chun Cooper jong gate hong dingin achen ahile, security guard pa chun torchlight a ahin khoi in, apacha hon in aman tup chet tan ahi. Hiche jou Cooper ahung khahdoh chun aven ahile, room sung khat ana hi tan ahi. Ahung khahdoh doh chun amasanga Tars kiti robot khat chun ahoupi in, chuphat chun ama jong achanu hoilai um tam tin adong in ahile, robot chun iti nahung lut nam, hilai hi koima bon lut kha louva tin adong tan ahi. Hinlah chupet tah chun scientist numei khat hi ahung in, hiche Cooper chu ahung kimupi tan ahi. Hiche scientist nu chu amin Amelia akitin ahi. Ama chun aloi ho scientist dang ho koma jong chun Cooper chu apui phei got tan ahi. Hiche room sunga chun achanu jong chu ana touvin, chuphat chun Cooper le achanu chu akimuto lhon tan ahi. Hiche scientist lah a chun Professor Brand kiti khat ana um in, hichepa chu Cooper toh chun masanga hi NASA a na ana toh khom hon ahi. Chuphat chun Brand holoi chun Cooper chu adong in, isei mong mong in, iti nahet na hilai hin hung lut mong mong ham? Ajeh chu hilai mun hi koima kihetsah behseh lou, hiche thu toh kisai a ahe mong mong ho bou kilutsah ahin, nang iti nahung lut ham tin adong tauvin ahi. Chuphat chun Cooper in jong adonbut pei in, imadang ahipoi, magnetic line kahin jui a, hilai kahin jui lut ahi. atipeh tan ahi. Chuphat chun aloi ho loi chu anuisat uvin ajou jou sei tin, athahdoh kit tauvin, phaten sei mong mong in, najou nasei, natah nasei ham tin adong kit tauvin ahi. Chuphat in Cooper in jong, hoitah kaseipeh a le kachanu le kei hi hoitah in eilhadoh diu hinam tin asei tan ahi. Chuphat chun Brent chun Cooper chu akou phei in, hungin kathilbol ho navetsah vinge tin, athilbol ho vetsah ding chun insunga chun apuilut tan ahi. Brent chun Cooper chu apui phei in, insunga muchi chivo kitu ho chu avetsah in, chu namu am, kolbu kitu jong hu thivah ding ahitai. Tua jong hi hui atheng a kichai got tan, 80% hi nitrogen ahitai. Hung che che le hung kichai ding ahin, chong chu nachate khang a hung kichai ding ahi, atipeh tan ahi. Leiset hi chenna thei hung hilou ding, mihem jouse hung thi ding ahitah jeh chun scientist ho hin plan kagel uva, tua hi mun chom a planet chom khat holdoh teitei a, hilai chu mihem jouse hi tollut ding katiu ahitai, atipeh tan ahi. Chuin Cooper in Brent koma chun, iti dan a kin la NASA hi kiben a, NASA sum lut ding jouse hi muchi chivo chohna joh a kimang hitam kati le, nahon lai hin rocket nasem kit uve, ati tan ahi. Hinla Brent in adonbut in, hinge kiben lai, hinla hiche hi guhthim a kibol ahi. Tun jong mihem jouse pohtou ding kiti le thao tamtah lut ding hoiya kila dem. Chea chu gravity hi jaolouva lentou thei ding idea plan kigol laitah ahi. Hinla hiche plan hi a success ding success lou dem vang kasei thei poi, atipeh tan ahi. Hiche gravity jaolouva lentou theina ding ahin, gravity hatna mun black hole sunga hin data dimset lah be ngai e, chuti lou le lolhing jou lou ding ahi, atipeh tan ahi. Hinla itiham khat na plan A hi alolhing lou le plan B hi lolhingsah teitei ding katiu ahi, ati tan ahi. Plan B chu ipi ham itile, masang jep a hin rocket 16 tah, mi khat le robot khat cheh jaona hin planet chom, leiset tobang a hinna thei mun hol a kasol uve. Hiche lah a chun thum bouseh hin ahin reply in, hichea chu message signal jong ahoi kit pon ahi. Chea chu tua hin nache uva, hiche lai mun ho thum a chu hinna thei hinam tia nagakhol cheh u chu ahi, ati tan ahi. Itiham khat na hiche lai planet ho thum chu nalhun uva, khat penpen a leiset tobang a hinna thei mun ahile, hitua mihem tui, human embryo kiti ho hi napoh diu. Khulanga chu mihem naso diu, hilai pat a chu mihem civilization thah napat diu ahi, atipeh tan ahi. Hitichun Professor Brent lamkaina chun planet chom a hinna thei hol a che ding le gravity, black hole sunga gravity data la ding chun Endurance a iti che dem ti dan chu akihoulim tauvin ahi. Scientist Romilly chu ahoulimna, itiham khat na galaxy khat na pat a galaxy khat na itai toi tho dot dot uva le, kum alakh alakh lut ding, i plan ho jong fail ding, eiho jong ithi gam diu ahi. Hinla wormhole kitia pat a ilut uva le shortcut method ahin, gangchal a igalhun diu ahi, atipeh tan ahi. Tun jong Saturn koma hin wormhole khat aumin, hilai che thei ahi, ati tan ahi. Wormhole hi masanga scientist Albert Einstein in ana pohdoh theory khat chu ahi. Hiche hi vanthamjol a kovom ahom lit tahtah ahin. Hiche hi galaxy khat na pat a galaxy kum alakh alakh kijotna ding chu naicha kijopmatna shortcut lampi tobang ahi. Hitichun scientist ho chu planet ho thum, Miller, Mann le Edmond sunga che ding dan chu akihou lha tauvin. Chule hiche lah a chun Cooper jong chu ama jong jao dingin akigel lha tan ahi. Chuni jan Cooper chu in ahung lhun lhun chun achanu koma agachen, jinga planet chom khat ajot diu dan, space chom a che ding dan chu aseipeh tan ahi. Chuphat chun achanu chu alunghangin, nache le itia nahung kile ding kisei theilou, nathi nahin jong kisei theilou, che hih in tin asei tan ahi. Hinla Cooper in ajolin, boinu lungkham hih in, hitia kabol hi mihemte adeh a nangho khang a dinga kabol ahi, chuti lou le kache lou le nangho hi nathi gam diu ahitai. Nangho ngailutna jal a kache in, na birthday ni le kahung kile ding ahi, tin availhah tan ahi. Hitichun achanu toh chun lainat tah in akikhen lhon tan ahi. Ajing hin Cooper holoi chu rocket sunga chun ahung lengtou tauvin, hitichun space chom chu ahin jon tauvin ahi. Vanthamjol a hung leng ho chu ni sottah, kum sottah lut ahi. Alen sung uva chun a-imu uvin hibernate abol uvin ahi. Hitichun Saturn koma wormhole um, galaxy khat a pat a galaxy khat kijotna thei chu alhung tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong alenglut tauvin ahile, alenglut lut u chun galaxy langkhat lang chu agalhung chet tauvin ahi. Hiche black hole gal langkhat lang chu ahin jotdoh tauvin ahile, Miller's planet chu ahung lhung tauvin ahi. Hiche planet sung chu muntin chu tui feet 2 a sang hin ana vei in, chenna thei ahitapon ahi. Cooper hin thipchan in angai in ahile, husa lentah khat twipi kinong gin khat hi aja tan ahi. Emilia in jong igal a hun mol khat kamu e, kache ta dinge tin mol umna lang chu ajon tan ahi. A robot ho chun twi lah a kon chun lenna se ahal khat hi ahin domdoh in, hiche chu Miller's lenna se chu ahitan ahi. Chule hiche planet chu ibola Miller's planet kiti ham tile, Miller's chu ana lenlut jeh a chu Miller's planet kisah ahi. Alangkhat langa Doctor Amelia in mol aheta ajot chu agaven ahile, mol hitalouvin twipi kinong sangtah chu ahung hitan ahi. Chuphat jong ama kicha in gangchel in alenna lang u chu ajo hin jon tan, hung jamdoh got tauvin ahi. Hinla avaigei tauvin, hiche lenna chu twi in achup den tan ahi. Chule hiche twi suh chun aloi ho khat jong chu apumang tan, athi tan ahi. Chuna chung chuna chun alennau chu twi achet phat chun, hiche phogotna ding chun chomkhat akinga den tauvin ahi. Hiche Miller's planet a pung 3 tobang akinga jou u chun, hiche lai mun chu ahin dalhauvin, a space station u Endurance mun chu ahin jon tauvin ahi. Space station alhung tauvin ahile, kot ahin hon hon chun, hiche space ngahpa scientist pa chu, amai mul ho jong ana kang tan, asam ho jong ana kang tan, ana tehbet tan ahi. Chuphat in Cooper in, kum ijat tobang kahin suhlut uvam tin adongin ahi. Scientist pun jong adonbut in, kum 23 kitoh chet nahin sumang uve, atin ahi. Miller's planet le Earth chu gravity kitoh lou ahi jeh chun phat che dan hon kibang lou ahi. Miller's planet a pung 1 chu leiset a pung 8 lhing ahi. Pung 3 ahin suhlut phat uva chu kum 23 nache ahitai. Scientist pu chun aseibe na, kum 23 nahin suhmang sung uva chun nachate nin jong message ahin thot e, gaven tin Cooper chu asol tan ahi. Cooper chun video chu aven ahile achapa Tom chu amu tan ahi. Achapa Tom chu ama sangin ana teh jo tan, ji jong cha jong ana nei tan ahi. Chule achanu jong chu ana nungah tan, NASA scientist ahitai ti jong chu amu tan ahi. Chujou chun Cooper holoi chu akihoulim uvin, Miller's planet la chenna thei ahipon, abana hi man side che diu, Edmund side che diu ham tin akihou tauvin ahi. Chu Emily in adonbut in, Edmund sa gamla vale thao lhing lou ding, man side a cheu te tin, man che dingin akihou la tauve. Man's planet ahung lhung tauvin ahile, box khat ahong uvin ahile, asunga chun Mans chu ana um in, ana hing nalai in ahi. Mans in Cooper holoi amu chun akipah lheh in, tun vang kahing tai, ati tan ahi. Ajing in hiche Man's planet chu akhol uvin ahile, agam chu achai jing in, oxygen jong avah lheh in, chule ammonia dimset aum jeh chun chenna thei ahi chom poi ti chu ahin kholdoh tauvin ahi. Jana abana plan ding agel laitah u hin message ahung in, chuphat chun Doctor Emily chu aga lhei jel in aga ven ahile, Cooper chanu Murphy chu ahitan ahi. Murphy houlimna Professor Brand chu athitan ahi. Chule aman athi ding kona aseina, nangho loi chu nakisol da tale pha ding, atin ahi. Ajeh chu aman hi plan alolhing lou ding chu ahet ahitai. Ajeh chu hiche plan lolhingna dinga chu black hole sunga chu lutna gravity a data amaho chu lah teitei ngai ahi. Chule hiche hena sasa, thi ding hena sasa kasol toh abang e tin akisih dan thu asei e tin Murphy jong chu akap tan ahi. Murphy hitia lainatah a apa toh kimuto lou ding ti agel le akah laitah chun, apan jong ahin ven ahile, alai in ahung na vot in, ipi khohsan tah ba langa kahung kha ham, kachate toh kikhen ding bep sah. Gangchel a in lang kakile ding ahitai, nahon aban kicontinue tauvin tin asei tan ahi. Hitia Cooper in anatoh nga in langa che dinga kigel lhah phat chun, aloi ho chun asei uvin, itiham khat na in lang nache jongle, lampi black hole a chun hiche robot Mars chu lelha in, ajeh chu hiche gravity a kona chu black hole sunga um data jouse chu lahdoh thei ahin, phachom ding ahi tin, hiche ache khah tah jongle asunga Mars robot chu lehlut dingin aseipeh tauvin ahi. Ajing in achaina pen dingin Man's planet chu akhol uvin ahile, hitia akhol pet tah u chun Mans chu ahoulim in, ipi bola nangho loi hilai kahin koulut ham tia ajeh kaseipeh dem ati tan ahi. Cooper in jong ipi jeh ham seitang tin asei in ahile, Mans in kei huhdoh ding deisahna jal a bou kahin kou nahi ati tan ahi. Chule ibola robot jong chu signal katha ham itile, itiham khat in chenna thei ahipoi ti hin seidoh kha le nangho loi chu kei la nahung lou ding jeh uva chu katha ahi ati tan ahi. Chuphat chun Cooper lunghanng in nang jeh a hi phat hitichan kimansah ahi tin, Mans chu akhatvei akhen in ahile, Mans chu akileh lhu tan ahi. Hitichun Mans le Cooper chu phat chomkhat akibon lhon tan ahile, achaina in Mans chun Cooper helmet chu ahin suhkehpeh tan, ahung jam phei tan ahi. Mans jong jamdoh ding tin lenna sunga chun ahung lut in space station Endurance mun chu ahin jon tan ahi. Hinla machine thah ahi chun atham thei pon, abol lele hin abol khel thei thet tan. Hitichun alenna tah chun apohkeh tha tan ahi. Alangkhat langa Doctor Amelia in Cooper chu ahung huhdoh tan ahi. Hitichun amani jong Endurance mun chu ahin jon lhon tan ahile, Endurance jong chu themkhat ana selo tan ahi. Chuphat chun amani jong avel in hung leng jel lhonin, hitichun Endurance kipei bom hon chun a speed hon chu kitoh diuvin hung leng lhonin, nana in hiche Endurance toh chun Cooper thepna jeh jal chun ahin todoh lhon tan ahi. Hitichun Endurance chun hung leng leng lhonin ahile black hole, kovom lettahna mun, gravity hatna mun chu ahin phakit lhon tan ahi. Chuphat chun amani jong chun hiche robot Mars chu alelha lhonin, data collect na ding chun alelut lhon tan ahi. Hinla alelut lut lhon chun hiche data signal amangin, Mars a kon chun data ahung thei tapon ahi. Chuphat chun sacrifice bol angai tai tin Cooper jong chu hiche spacecraft neo khat in hiche black hole sunga chun alenglut tan ahi. Cooper black hole sunga hung lut lut chun thi ding tamtah kigel in, hinla lunggel lou bang tah in fifth dimension mun chu hung lenglut tan ahi. Hiche lai mun chu Tesseract akitin, lekha tabang, box tabang a dimset um ahin, asuhsah um theilou. Phat hi mun tina kiheh kalep ahitai. Hiche Tesseract kiti box tabanga thil dimset fifth dimension chu mihemte sanga chingjo hon, mihemte a dinga ana sahpeh ahi. Hichun Cooper chun in kikah ho chu avele le ahile, room sung khat amun. Hiche room sunga chun achanu le ama umchan ho chu amu sohkei tan, mun tina thil um soh jouse chu amu tan ahi. Chuin achanun aneo laiya room sunga lekha ho khel a jeh thil a um e ti ho chu koima dang hilouvin apa joh ana hitan ahi. Apa Cooper chu fifth dimension Tesseract a chu aoden phatna chu achanun hung huhdoh theina dinga hi lekha ho mangcha, binary language ho mangcha thu athot ji ahin, achanu chun thil a um ahi tia asei ahi. Achanu jong ahin gelgel in ahile hiche binary code ahi tia apan asei chu ageldoh phat chun ahin la in lekha ho chu avele len, apa chun akihoupi dan ho chu ajihdoh in lekha hoitah in akikoupi in athusei ho chu ipi ham tia meaning hedoh agot tan ahi. Cooper lungdong tah in iti le kachanu hi lekha kathotdoh thei dem, thu ho kaseipeh thei dem tia agel laitah chun a robot chu ahung khangdoh in, chuphat chun data jouse ahin seipeh tan ahile, Cooper chun ima jouse chu ahin hedoh kit tan, achanu chu data ho chu athot thot jeng tan ahi. Achaichaina in Cooper chun achanu chu aneo laiya pung ana peh chu mangcha in thu athot tan ahi. Achanu chu hiche punga kona chu iti message athot ham itile, hiche Morse code mangcha athot ahitai. Morse code ipi ti kithot ham tile dot le dash kimangcha ABC te idei lai lai tah kijihdoh ji ahi. Hitichun Cooper jong lunglut tah in achanu chu hitichun apung mangcha chun dash le dot chun ahil lele, asei lele tan ahile, achanu chun achainan gravity theory chu answer ahin hetan. Chuphat chun ama jong akipah behseh in alhai jel in scientist ho umna mun a chun a paper chu athejah in, Eureka, answer kamu tai, tin asei tan ahi. Chuphat chun Cooper jong Tesseract a kon chun ahung mang jen jun in tan, hitichun ama jong alengmang tan, ahung khahdoh in ahile lutna chung khat ahin ana mu tan ahi. Doctor pa ahung phat in Cooper jong hiche hoilai mun ham tin adong in ahile, doctor pan adonbut in hiche Cooper Station, Saturn ring koma kisem chu ahitai, tin asei in ahi. Nachanu hin nang min naputsah Cooper Station ahap ahi, ati tan ahi. Achanu chu scientist le tah khat ahitan, gravity jaolouva iti mihemte pohtou ding dan chu ahet phat na chu, hichun amanchah mihemte Saturn koma hi ana koi sohkei a, hiche wormhole koma chu ana thahlut ahitai. Chuphat in Edmund jong akipah behseh in, achanu Murphy kimupi ding achen ahile, achanu Murphy chu hospital a ana thi got tan, ana tehlih got tan ahi. Chuphat in achanu chu ahoulim in, nang toh kimuto hi kakipana pen ahi. Tun mihem jouse hi Saturn koma, wormhole koma kathahlut tan, nangin wormhole a konin Doctor Emily umna Edmund's Planet chun sollut in lang, civilization thah pan tauvin, kei nathi tange, tin availhah tan ahi. Alangkhat langa Doctor Emily jong Edmund's Planet chu agalhung tan ahile, mihemte chenna thei mun khat vang chu ana hi tan ahi. Chuphat chun aman jong hiche lai mun a chun camp khat hi asongin, embryo ahin poh ho chu hitichun avah khangin, mihem civilization apan got tan ahi. Edmund jong ahung kigodoh kit in, Doctor Emily umna Edmund's Planet mun chu ahin jon tan ahi. Hitichun civilization thah khat ahin pan tauvin, hichea kon chun leiset thah, mihem thah hung kipan dingin um tai. Tunia Interstellar thusim iseinau hichan chu hin tin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga kipa thu sei joulou kahin phong e. Aban video kah dingin nadamsel tan. Bye bye.